Murungamiri wa Ritingugi obisine bwa ngavana thirikari ya ngavana ni Mama Nchamba Mbithi ni areganite na yendekithia ria kathuri ria kuthithia kanjo ya Minister Bawe Bamung'wana nikenda kuthuja thirikari ya county. Nchamba Mbithi ni amenerete kathuri bunene akiuga niwe withiritwe aregitinki kinene kiria kirigirite miru kuona ugwati mbaru kuma thirikari nenene. Ngarukano na mugwati mbaru wa kathuri umunene na rietwa Franklin Mwiti ni achumiritie kumutetera. Mwiti noritie untu bubu butige gwikirwa siasa akiuga kinyanga bana Kawira Mwangaza magita kwa magita na ethiritwe agitariria ati we atena thina na thirikari yawe gwikirwa ratirine. Muthurumuriuki no uri na ripoti iji. Tongeria wandiko obishine bwa ngavana niwe Nchamba Mbithi nethiritware urwe guchumiria na korotera kiara Senator Miru nikire kugagiteka kanandi nteto iria kwaliti na uma nontu mwankira ne kaunti ya Miru eti kwamukira kigina kia bilioni 15 ire ugaira. Oversight is square mandate yewe ugwa bura akebo kwejiriria akwari orongo me agwatwiko nenkanirite kumage Senate nenkanirite bilioni kenda orenda kuga wijete kuonde bilioni 15 inoga ita bilioni winge ithandatu kana ugetokia iragia ntu ubere turanenkeri bilioni 15 je no bilioni ita 15 irio bilioni irio ikenda so ni kira nkuria atiri ba shandwe wake bathithiria na barabonde akanenkera mathabu abanenkere mathabu je na ukweri mathabu ja bilioni kenda indite mathabu ja bilioni 15 no ntugutiro ndaigwa kinya kiroto twende igwa kirota akiugaga Meru County nionete bilioni 15 na kemako kia Nchamba Mbithi nandi nurambeje kaunti Miri kuthwa chigitwa kagite kararwaria twa mantujike kigina rureta kimbunge ya Senate ende tugana turendira twitite na turendi itebui no ntumbecha cia Meru County chikorindizwa nande maita jathatu ari mutongeria ibo egano tuba senators baba ari gitare ara tene ibo batumire mbeca ciongera tuendelea no tuendelete na senator wetu itukuona mbeca cia Meru County gaikendelea ku reduce ndakura ya mberema our conditional grants ira reduce na senator Kathuri Murungi na kurukirie bill ya kuga ire itawa equita conditional grants bill na kurukirie ku reduce kuma kiri million 956 to 421. Number 2 no ora kurukirie bill ya kuga ikwita bushia ya mwaka wa 2023-2024 ikongerwa ikinya 407 tora kura propose kiri bill area ya division na nande kira sinda kathuri bobate na thina kaunti ya Meru kuthwa bakithujwa kira bakwenda ki ni mbeje kaunti ya Meru kithwa chenyiwa of revenue so rampomba komwira before eja kuibanga manto jo oversight before abanga kuthithia shandu cabinet yewe the first thing ire bati kuthithia ni ku make sure kuri mbeca cieja Meru County ira ketho ejite kuondeti utumba gutiko utithora nenkanira utike uratetera kija ki Meru County iri ni uganu ejite kuondeti ukeja kuondeti ruo ketho utike urareta so the first thing ikweja mbe make sure aguteta mbeca cieja Meru County na mbeca cieja ki Meru County eja kariona ore kwethuru igitumirika so whichever comes first is kureta mbeca ki Meru County then ondeti kana kuthithia shandu cabinet ikeja bandai amabu mwandiko obisi ya kathuri na rararia ntiko ekiumia ria barikia thone na chumiritie na guo bageta na mbere no tunyanga bana wa Miru Kawira Mwangaza na ugita ketho agikaria mbeca ku Senator Kathuri Murungi akethwa kinyirio ntububu oni burambi betu na mato yakwa imbi betu Gavana Kawira Mwangaza akiwa atekwenda kinya thiringi imwe mu Meru yura na nduge agwithwa ngavana wengwa na akwa atekwenda thiringi kinya imwe Meru yura ababo bibo kuibirwa kitheya ari ke Senator uwa na kwenda kuthithia oversight ye na ndabu oversight mbea nimbi na kinyoro kuretro mbeca iyi na kwenda kuwatu okaria mbeca ite kaure orera antu ng'ombe iwo kwenda obaurira okera antu nyumba iwo kwenda obokera boboya pio baurira ng'ombe upio ngwe Senator noye athithi oversight one kitha ng'ombe unde ciorerwe in the right way uteonge kakinya kiraito ataura ichui kakinya munya ataura ichui kakinya munya ataurete ndrewa inkiripotera Uru TV Mbita Muthuri Muriuki.